Aya mabuye mzehe aguma yashira ngaha mera nkamujije, aguma atera mbutiyanje. Mbafu none nk'iyi myanda mera aguma azana ngaha, ibi byose menga n'umusazi. Ndabona uza hano ngene hasi urampesuwe. Ibi vya by'imihimbiri nabyo sinzi ingene vyifata. Ingene ni nashasha nta niyonzi. Alo? Halo? Urinde? Nagira ndakubwire. Kwa Yakobo Mungu ubu niwe yaritavye Imana. Kwa Yakobo yaritavye Imana ubu nyene. Aca arapfuye kwese wa Yakobo. So wande? Wa Yakobo. Yo, pole rihangane. Nta Twese kundi. niyo tuja. Pole. Sawa. Murakoze. Ya. Yo, rutama ruraho ruramvuyeko. Ewe ndahuye n'umukoshi yoyoyo. Nokwihaka nonywa akantu. Ngani brag uyu muntu nta n'uwo namenye. God have mercy upon us. Ya. Oya reka. Yo. Kayakobo. Kayakobo gasigara imfubyi. Nanjye ijya nokisi ndayika. Nabyo ngenda gute muzara kabona ya. You get it? Reka turabe. If you don't get it, forget about it. Turabe. I don't want peace. Ndabafasha. I want problems always. Yo, Kayakobo mana kabaye imfubyi taya. They smoke you. Ego, antera ubwoba, antera ubwoba, antera ubwoba jewe. Hesha, baribuka yanemuwe ku nzira ya ntuzenya. Kari kaje antera yawe amarira utayampaye ngo ndakubamba umutwe, ngo ndaguca umutwe none urupfu niwo muhitanye aragahitana n'intuze yo nomenga yo mu kumwe amaje nzoshirako isato y'inzu y'urubuye pa urutwe. And they never leave you. They have left you behind. Ego, sawa cyane ukuri. Arakabona giye, ahubwo reka njeyo. Reka njeyo nanjye ndabafasha marira. Nanjye ndire ndarira. Muba mbere nje mbu wa mbere muguri. Nagira imbere, nagira imbere. Nza kunyene nabasire nyene numishe nyene sinweke. Ibyo. Nza kumisha nyene nagira. Nkurikire ndire, ndaseriye. Abo Yakobo yangana Yakobo ndabikora ashikeyo. Kubera ko abantu dukunda batigera baraba numva ata kintu na kimwe nsigaye mu buzima kimwitaho, kandi apfuye ariko anamusetse. Byase kumwihangana. Ari we nari nsigaye. Basi nifate. Nifate. Umubyeyi. nari nsigaranye arakize aragiye kure. Kubera ko atari jye nashoboye kuva. Yaragiye. Papa nawe aragiye kweli. Wihangane. Wihangane. Ihangane mubabaza. Imana izogushobora. Niwe nari nsigaranye. Cyokuri nako nihangana. Ndabizi ariko ushobora. Ihangane ntabwo ni ukuri, ihangane, ihangane, Imana izokugirira neza. Ariko basi aha buri kukugira nanjye nyine. Ihangane, ihangane, iri ni isezerano ry'Imana. Mimi papa ngena mukona. Papa ngena yakona njena mwana nawe. Mimi papa yakona. Nukuri umupapa yari umupapa mwiza. Yari umupapa afise indero. Umupapa yari umupapa rwubahukanye. None ngo arashize. Yari umubyeyi wa bose. None ngo arasezeye izi. Ariko abantu ni babi. Umugabo w'icyuza n'igihugu. Ariko n'abana byawe. Urukundo rwiwe. Yahora atuyagisha neza abana no Tugiye kwihangana nta kundi byose ntibishira twese niyatonze. Ariko kuganiriza bose. Niyo nzira nakubona dusubire kurira reka dusubire amarira twihangane basi. Yego byihuse dufate ikigongo byose dusubire kurira twihangane. Umupapa nuko yapapa yitonda, umupapa aciye bugufi, umupapa yihangana. Nimuhore nimuhore nimuhore. Ihangane na gato. Si nk'aba barondera abantu bibereye mu bibazo. Ibibazo n'ukuri. Bwitawe ntuzareke hose. Hewe, reka mama wawe baramugonze kandi What? mama wawe baramugonze utabyumva. Bagonze nde? Mama wawe kandi arapfuye. Birajyana ashaka kubura umubyeyi. Mama bagonze barapfuye. Kandi birajyana. Yo mama. Nibiki. Nibiki nawe. Mama nawe arapfuye. Yo mama ngo baramwishe. Mama baramugonze. Yo. Yo Yesu. Yo. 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 Cya papa. Ibi nabyo ntibikiri ukuri kw'Imana, yo Mana, yo. None n'akaburungu ngo arabuze umubyeyi, n'ukuri kw'Imana turagowe. Mana, utabare. Yo. Mama. Ihangane natwe. Ihangane, twese turababaye. Ndababwire, ingorane ndiko ndahura nazo zoba ariko ndiko ndarota. Yo. Yo, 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 yo. Rodrigo. Rodrigo. Ihangane, Rodrigo. Twese twamubuze. Mama. Niwumvira ko nuwarira ashagaruka. Mama wanje ndamuganda. Ihangane. Rodrigo. Ihangane. Mbatanye mama. Twese turababaye, ariko ntibihangane. None twese turize bica bigenda gute? Twese turize bica bigenda gutera ahubwo niwihangane, twiyumvire ico gukora. Mukiro cyane. None erega mama wawe ni nk'umubyeyi wawe. Nyuma sohoka, va mu rupangu wacu. Numvira mu rupangu wacu. Dusohoke gute kandi twaje? Oya, mvira mu rupangu wacu. Mvira mu rupangu wacu. Nimugende, nimugende, munyarutse. None si umuvyeyi? Jewe rero ndabyihanganye, yapfuye nahanganye, maze ndabasabye nimusohoke, muvire mu rupangu. Nimunyarutse. Jewe ndasiga ndingane. Ndasiga jewe nimenye ibintu byose, nimugende. Oya, ngende, musohoke hanze. Ivyo n'ibibazo byakubanye byinshi, niwihangane, niwe twirukana ikiriwe iracika. Yego, ndabyimenye, nimugende rero. Nimugende rero. Ako n'agahinda gakabije. Yego rero nimugende, jewe nta bindi nshaka, nimugende. Nyarutsa. Je n'abantu nkeneye ngaha muri uru rugo, nimugende, ndabyimenye byose. Mushaka ngiri? None umuhungu. Uya, genda, genda, je siniyabura ndi umuntu w'umugabo, ndihangana, ntabwo ndavuga mama. Oya, genda, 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 genda. Byose reka ntibishika kandi twese niwe, twese niwe. Oya rero nimugende, je nabihebye. Ihangane kuko kandi ibinya tubaye kumvira yuko uri wenyine. Nije nyine, nimugende rero. Turi impande yawe. Oya rero yewe nabihebye. Jewe mama yapfuye, ni uw'iwanjye si uw'iwanyu. Nimugende, jewe ibisigaye byose ndabyimenye, genda. Mwenyoge simvugisha ukuri basi, genda, ndimenye. Nimugende, turakira abandi, mwebwe ntimurimo. Genda rero bayi. Urakira. Oya rero genda, jewe nta bantu nkeneye bamfasha ikiriyo, jewe ndacimenye, jewe nemere mugende. Wewe wocishoboye. Ndenda jejobora mugoto bantu. Bikuru babateje, ndagusabye mumvire mu maso. Rero basi twarakwica. Nimugende rero, je ntibindaba, genda. None bimenya gute, none bimenya gute mweho nyene? Genda. Bayi, nimugende. Je sigana ngaha jenyine, ndimenye. Ese ndagusiga wenyine? Mahungu. Rero jewe nigere niyaho nigere kwiyahura naje mwe mugume ngaha. Oya, mbona wote nigere kwiyahurira basi. Mugende rero. Tugende hamwe usigaye. Oya, mwamaga ndiyahura muga mukagenda ziniyahura, nguma ndi muzima. Okay, nimugenda cyangwa birakunda? Ihangane, ntitwogusiga wenyine. Okay, jewe bidakunda ko jewe mugenda, reka je nigire basi. Oya, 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 reka je dukure uburofa basi. Nimugende mumve mu maso. Oya, nimugende mumve mu maso rero, nabihindura. Oya, nta birebe, nta myabo, nta nyoko, mugende. Ego, genda rero, yagusigaye. None ushaka kumwihambana wenyine? Ndimenye. Ndimenye, nimugende. Kandi nyarutsana, nimugende. Nta birebire nibyo muvuga, nta rusaku, nta kintu, nimugende muvure mu rugo, jewe ntacyo byabyimenye. Ibyabaye nta kundi, Imana yarugize, nta kundi, mugende, genda, ndimenye, genda, nyarutsa. Nyarutsa, gahungu. Nagumye amaso, genda nawe, none wumva. Jewe ibintu ndimenye, nimugende. Bira ku ntebe, haguruka. Haguruka, genda. Haguruka, haguruka. Mwari muzi rero ngo ibyo bakore hariya mushobora mwari muje kubinyishura. We twiruke. Genda rero nyarutsa arambavu. Ngaye nimutose no kwa ngaha muri uru rugo. Uru rugo n'abana imiri mishinze. Baba bashaka ibyo nakoreye hariya ngiye guhema ngo babingirire. Reka ndaza abantu bisi bose si bamwe, bose ni mirimbiri, bose bafite umutima mu nka bashaka nanjye bakanyishura. Ntaco ndimenya rero ni ingorane. Iyo mihimbiri muzosubira kugaruka ngaha mu rugo rw'iwanyu, nzokwimenya, nzomwiyambana, ibyo ashaka nibyo nzomukoresha bamweshenzi. Kandi rero abantu ni babi, bafise imitima imwe, bumva baguma bakankorere. Abantu ni bamwe. Mwe mwamwashaka nanjye ibyo nakoze hariya kuriya mubinyishure. Ntibabeshe. Ucira mukasura ugahitana nyoko wawe. Undabira ibintu ngiye gucira kurya muhungu, ndagira ndamuririra amaso, ndamufasha amera, kumbe naho nagahema. Nanje raba mama ati yagenda. Nakundi. Mama kugiye mama. Yo.